ሻሎም ሻሎም ብሉጻት ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ሎሚ ድማ ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝናልኩም መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ኩሉ ግዜ ሓደ ኩኑ ዝብል እዩ። Och dagens ord det är: Var alltid samma personer. ከመይ እዩ ህይወትኩም ብሩኻት? Hur är era liv? ሰባት ከመይ ይርድኡኹም? Hur är det folk uppfattar er? ኣብ ህይወት ክሳዕ ክንደይ ኢኹም ትለዋወጡ? Till vilken nivå är det ni förändras i livet som ሓደ person? ዝኾነ ባህሪ ኣለኩም ዶ? Har ni en och samma karaktär och personlighet? እግዚኣብሔር ኣምላኽ ካብቲ ሓደ ዝፍለጠሉ መንገዲ ሓደ ኣምላኽ ምዃኑ እዩ። Det enda sättet som vi kan känna igen Gud, det är att han är en och samma. ቃል ኣፍኩምን ሓሳባት ልብኹምን ሓደ ድዩ? Är era ord och era hjärtas tankar samma? ቃልኩምን ግብርኹምን ሓደ ድዩ? Är era ord och era handlingar detsamma? ርኢኹም፣ እግዚኣብሔር ጽቡቕ ዝኾነ ባህሪ ካራክተር ክህልወና ደሊ እዩ። Och det är för att Gud, vår himmelske Fader, hans längtan är att vi ska ha en bra karaktär och personlighet. ካብቲ ሓደ ኣባና ክርእዮ ዝደሊ ግን ሓደ ምዃን እዩ። Och en av de sakerna som han vill se i våra liv, det är att vi är en och samma personer. ዘዳግም ምዕራፍ 6 ጥቕሲ 4 ከም ዝብል፣ Om vi går till femte Mosebok kapitel 6, vers 4. ወእስራኤል ስማዕ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽካ ሓደ እግዚኣብሔር እዩ። Det står: Hör Israel, Herren vår Gud, Herren är en. ርኢኹም፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ካብቲ ሓደ ዝፍለጠሉ መንገዲ ሓደ ኣምላኽ ምዃኑ እዩ። En av dem som man kan känneteckna Gud, det är att han är en och detsamma, han är en. ንሕና ኸኣ ደቂ ኣምላኽ ኢና። Och vi är Guds barn. ስለዚ ሓደ ዝኾነ ባህሪ ክህልወና ጽቡቕ እዩ። Så det är viktigt att vi har en och samma personlighet, karaktär. ዘይተለዋወጥቲ ክንከውን ጽቡቕ እዩ። Det är viktigt att vi inte hela tiden förändras. እንብሎ ንነብሮ ክንከውን ኣገዳሲ እዩ። Det är viktigt att vi blir personer som lever det vi säger. ባህሪና ክባላሾ የብሉ። Vår karaktär behöver inte förstöras. ካብቲ ኣዝዩ ጽቡቕ ካራክተር ዝበሃል ሓደ ዝኾነ ኣካይዳ እንተ ደኣ ኣለና እዩ። Om man kan säga att man har en bra vandring, det är när man har en bra karaktär. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ዕብራውያን 13 ጥቕሲ 8፣ Och om vi läser i Hebreerbrevet kapitel 13, vers 8, የሱስ ክርስቶስ ትማልን ሎምን ንዘለኣለም ንሱ እዩ ኢልዎ። Det står: Jesus Kristus är densamme igår, idag och i evighet. ትማልን ሎምን ንዘለኣለም ንሱ እዩ። Igår och idag, i evighet, han är densamme. ርኢኹም፣ ኢየሱስ ትማልን ሎምን ንዘለኣለም ኣይቀየርን እዩ። Jesus Kristus förändras inte idag, imorgon eller för evigt. ንሕና ከመይ ኢና ብሩኻት? Men hur är vi? ትማልን ሎምን ሓደ ዲና? Är vi samma person som vi var igår, idag? ሎምን ጽባሕን ከ ሓደ ዲና ንኸውን? Kommer vi vara detsamma idag och imorgon? ወይስ ተቐያየርቲ ኢና? Eller förändras vi? ኖ ኖ ኖ ኖ፣ ከምኡ ዓይነት ባህሪ ክህልወና የብሉን። Det är inte bra att vi har en sån personlighet. መታን ክኣምኑኹም ሰባት ዘይተለዋወጥቲ ኩኑሎም። För att folk ska kunna lita och tillit till dig behöver du vara en person som är densamma. ካብቲ ሓደ ንዲያብሎስ ናይ ክብሪ ስፍርኡ ዘሕደጎ ተለዋጢ ስለ ዝኾነ እዩ። En av de orsakerna som gjorde att djävulen blev den han blev, som tog ner honom från den härligheten han hade, det är att han förändrades. መጽሓፍ ቅዱስ ትንቢት ሕዝቅኤል 28:15 ከም ዝብል፣ Om vi går till Hesekiel kapitel 28, vers 15. ካብቲ እተፈጠርካላ መዓልቲ ጀሚርካ ክሳዕ እቲ ኣበሳ እተረኸበካ ግዜ ብመገድኻ ፍጹም ነበርካ ኢልዎ። Det står: Du var fullkomlig på alla dina vägar från den dag då du skapades till dess att orättfärdighet blev funnen hos dig. እዛ ፍጹም ነበርካ ትብል ዘላ ዘይትልወጥ ነበርካ ማለት እዩ። Den här där det står fullkomlig, det betyder där att man var en och detsamma person. ነገር ግን ልቡ ምስ ተለወጠ ዓመጻ ምስ ኣተዎ፣ Men när hans hjärta förändras, orättfärdigheten kom in och blev funnen hos honom. ቀጺሉ ከም ዝብል፣ ብብዝሒ ነግድኻ ውሽጥኻ ብዓመጻ መለአ እሞ ሓጢኣት ገበርካ። ስለዚ ኣታ እተጽልል ኪሩብ ካብቲ ከረን ኣምላኽ ከም ርኹስ ደርቤኹኻ፣ ኣብ ማእከል እቲ ኣእማን ሓዊ ኸኣ ኣጥፋእኩኻ። Och det står så här i vers 16: Genom din stora handel fylldes du med våld och syndade. Därför drev jag bort dig från Guds berg och förgjorde dig, du beskyddande kerub, mitt bland de gnistrande stenarna. ርኢኹም፣ ዘይተለወጠ ከሎ ኣብ ናይ ክብሪ ስፍርኡ ነይሩ። ምስ ተለወጠ፣ ምስ ተቐየረ ግን ዝነበሮ ናይ ክብሪ ስፍራ እዩ ገዲፍዎ። Här ser vi innan när han var en och samma person så levde han i härligheten. Men när han började förändras så förlorade han det. ርኢኹም፣ ብዙሕ ግዜ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዘዳለወና ስፍራ ንገድፎ ስለ ተለወጥቲ ስለ ዝኾንና እዩ። Många gånger anledningen varför vi lämnar den platsen som Gud ger oss, det är för att vi förändras. ቤተ ክርስቲያን ዘዳለወትልና ቦታ ሚስ ንገብሮ ስለ ንልወጥ እዩ። Varför ibland vi kan missa de platser som församlingen öppnar upp för oss, det är för att vi förändras. ከም ምእመን ክሳዕ ክንደይ ኢኹም ንቤተ ክርስቲያንኩም ዘይተለወጥቲ? Som troende, som en församlingsmedlem, till vilken nivå är ni enoktsamma till församlingen? ክሳብ ክንደይ ቤተ ክርስቲያንኩም ትኣምነኩም? Till vilken nivå kan er församling ha tillit till dig? ከም ኣገልገልቲ ክሳብ ክንደይ ኢኹም ንቤተ ክርስቲያንኩም ንመራሕትኹም ዘይተለወጥቲ? Ni som är tjänare, till vilken nivå är ni att ni är detsamma mot era pastorer, era ledare och församlingen? ምልውዋጥሲ ናይ ኣምላኽ ባህሪ ኣይኮነን፣ ዲያብሎስ ዘምጽኦ ኣካይዳ እዩ። Att förändras, att ändra hela sig, det är inte Guds väg, det är inte Guds, det som har öppnat upp till det, det är djävulens handling. ንኣዳምን ሄዋንን ኤደኖም ዘግደፎም ስለ ዝለወጦም እዩ። Varför den som fick dem att lämna Eden, det var att det för att han ändrade deras tankesätt. That's why እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዘዳለወልኩም በገልገልትኹም ጽቡቕ ዝኾነ ኦፖርቹኒቲ ከይትጥቀሙሉ እንተ ደኣ ደልዩ ጸላኢ ከም ትልወጡ ንዕኦም እዩ ዝገብረኩም። Och djävulen använder samma taktik emot er, och eftersom för att ni inte ska gå in i det som Gud öppnar upp via era pastorer för att hur ni ska tjäna honom genom att ändra er inställning gentemot dem eller församlingen. ኣምላኽ ንህይወትኩም ዝረኣዮ ዕቤት ከይትኣትውዎ እንተ ደኣ ደልዩ ከም ትልወጡ እዩ ዝገብረኩም። Om djävulen vill att ni inte ska gå in i det fulla potentialen som Gud har öppnat upp för era liv, det är för att han börjar ändra era inställningar i era liv. እንተ ደኣ ትማሊ ቤተ ክርስቲያነይ ይባረኸላ ነይረ፣ ከም ቤተ ክርስቲያነይ የለን ትብሉ እንድሕር ነይርኩም ኮንኩም፣ ሎሚ ደኣ እንታይ ኮንኩም? ጎቢስኩም ዲኹም ንቤተ ክርስቲያንኩም ትትስእዋ ዘለኹም? Så exempelvis om gårdagen du sa alltid: "Min församling är min plats där jag vuxit upp, det är min församling, det är där jag ska stå fast i." Vad är det som har gjort att du har förändrats nu som du börjar få högmod och säga att du är bättre än det? ርኢኹም፣ ካራክተርኩም ይበላሾ ኣሎ ማለት እዩ። Det betyder att din karaktär håller på att förändras. ክትከስሩ ኢኹም። Det är ni som går i förlust. ስለዚ ዘይምልዋጥ ይሕሸኩም። Så då är det bättre att vara detsamma person. ከምታ ትማሊ ትሕት ትብልዋ ዝነበርኩም ትሕት ተበልኩም ሕጂ እውን ይሕሸኩም። Så som gårdagen när ni var ödmjuka, det är bättre att fortsätta på den vandringen. ምኽንያቱ እታ ትማሊ ዝጠቐመትና ጎደና ሎሚ እውን ክትጠቕመና እያ እሞ ኣይንግደፋ። Och det är för att vägen som vi gick som hjälpte oss gårdagen kommer fortsätta hjälpa oss idag. Så låt oss vara detsamma. ንዝኣመኑኹም ኣዕሩኽትኹም ኣይትለወጡ። Förändra er inte bland dina vänner som har tillit till dig. ንዝኣመኑኹም መራሕትኹም ኣይትለወጡ። Och förändras inte över dina ledare som har tillit till dig. ንዝኣመኑኹም ስራሕኩም ኣይትለወጡ። Förändras inte till dem, er arbete som har gett dig arbete i tillit. ተለዋዋጢ ሰብ ምዃን ካብ ክብሪ እዩ ዘጉድለካ። Att vara en person som förändras hela tiden i karaktär, det tar ner dig från härligheten. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.